السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع مكانة العلم والعلماء، وأمر نبيه وحبيبه ومجتباه سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أن يقول: وقل رب زدني علما. وبين فضل العلماء فقال عز من قائل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالعلماء ورثة الأنبياء، وإليهم المرجع في السراء والضراء. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة، فإن الجماعة بركة والفرقة عذاب. ذكر الأنبياء من العبادة، وذكر الصالحين من الكفرة، وذكر القبر يقربكم إلى الجنة. فيا أيها الحاضرون والمستمعون رحمكم الله. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, dan juga yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, wabil khusus yang ada saat sekarang, tidak mengurangi rasa hormat ulun tidak menyebutkan nama sampian semuanya, dan juga para habaib, para ulama yang ada di luar, wabil khusus yang ulun hormati adalah keluarga besar daripada Abah Kiai Haji Ahmad yang mahaul pada hari ini atau melaksanakan haul daripada ayahda tuan guru kita ini, yang mana adalah anak beliau, Kada Taufik Rahman. Beliau berada di rumah sakit, kita doakan biniyatil qabul wa husulil ma'mul wa biniyatis syifa'i min kulli amrad, khususan akhina Haji Taufik Rahman ibni Haji Ahmad, Ayahda Haji Ahmad. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terima kasih penghargaan setinggi-tingginya khususnya kepada anak-anak daripada Abah yang kita hauli pada saat sekarang, yang memberikan kepercayaan kepada pribadi adalah untuk menyampaikan tausiah, dan minta maaf agak terlambat tadi, mau sung-sung jua handak ke sini setelah ke pangantin, bertemuan para ulama di Martapura, para habaib-habaib, jadi terlambat, minta maaf panitia. Yang mana adalah sudah tadi dibacakan manakib Abah. Sudah 4 tahun Abah ninggalkan kita. Dan kita sudah melihat dan menyaksikan dengan beliau. Dan ulun sendiri sering diminta ceramah di tempat sidin beiring-iring tahun. Nah, nang kita lihat tadi dikatakan oleh adalah baca manakib guru kita tadi, keistiqamahan Abah ini luar biasa. Di dalam segala apa saja sampai kepada akhir hayat sidin, sampai kepada matinya beliau, wafatnya beliau, beliau istiqamah dengan keistiqamahan beliau. Dikenal oleh ulama kita seberataan beliau ini. Beliau adalah sulit untuk mencari dengan beliau ini. Bila ija sidin kaitu, kaitu pang sudah. Dan sidin berdasarkan adalah kitab, kitabnya dianu ja sidin. Jangan alasan urang tu pang ja sidin, jangan. Ya guru lah. Itu nang sering diucapakan oleh sidin, urang tu pang ja. Nah, jadi kita rasakan dengan kehilangan Abah ini. Yang mana apabila sudah meninggal para alim ulama, Nang tatinggal siapa lagi? Tentunya alhamdulillah Abah ini beisi penerus, beisi kader-kader perjuangan beliau. Nang dia kita dengarkan tadi manakib beliau menuntut ilmu di Martapura, di Nagara. Kesimpulannya tadi, guru ai, bituli zamanin, lama masanya. Jadi bila handak memiliki ilmu nang kaya sidin, tentunya bituli zamanin, lama masanya. Nah, alhamdulillah adalah makanya manakala urang alim tu meninggal, "Man lam yahzan bimautil alim fahuwa munafiqun." Siapa nang kada sedih dengan matinya urang alim, urang tu digulungakan kepada urang nang munafik. Lihat, manakala sidin meninggal, habis ilmu dibawa ulih sidin. Nah, inilah kiblat kita, ikutan kita ulama. Karena ulama warasatul anbiya, pewaris daripada nabi. Oleh karena itu adalah jangan jauh lawan ulama. Karena tidak ada nang paling menggembirakan hati Nabi kecuali urang nang meneruskan perjuangan Nabi. Siapa nang meneruskan perjuangan Nabi, kita lihat. Sidin insya Allah kawa mengakui nanti di hadapan Rasulullah, "Hadzi sabili ad'u ilallah." Inilah, kata beliau, perjuanganku mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat Abah merangkul manusia. Dengan adalah dirangkul oleh beliau, alhamdulillah, Tabu Darat dan sekitarnya kawa menghentikan kemaksiatan, khususnya kemaksiatan yang dilaksanakan di halayak ramai. Siapa nang kawa melaksanakan seperti Abah di Tabu Darat? Mudah-mudahan perjuangan Abah ini diterusakan oleh urang-urang nang tertinggal ini. Yang walaupun sidin sudah meninggalkan kita, tapi tetap adalah pesan dan kesan daripada sidin atau ilmu sidin masih ada di tengah-tengah kita. Yang mana sidin mendirikan pondok pesantren. Tentunya ini perjuangan yang diperjuangkan oleh beliau yang menyenangkan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun kita ingat, Rasulullah bersabda, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, fayabtaliyahumullahu bisalasi bariyatin, ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim, wasaniyatu yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman, wasalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Yang mana Rasulullah bersabda, "Sayati zamanun ala ummati," selagi akan datang masa daripada umatku, "yafirruna minal ulama wal fuqaha." Lari mereka daripada ulama, lari mereka daripada fuqaha. Kenapa mereka jauh daripada ulama? Kenapa mereka lari daripada fuqaha? Karena dia takut mendekati para ulama, karena khawatir perbuatan mereka akan ditegur oleh ulama. Maka kita tahu persis Abah ini, apabila ada perbuatan nang salah, ditegur sidin seketika itu. Apabila ada perkataan nang salah, ditegur sidin. Nah, inilah Abah kita ini. Siapa lagi nang memiliki sosok kaya sidin ini? Nang qulil haq walau kana murran. Katakan yang benar walaupun beresiko. Nah, ini. Jadi kita dikenal seberataan karena hanyar haja sidin meninggal. Tahu persis kita keadaan Abah ini. Nah, kenapa kebiasaan mereka masyarakat itu sudah jauh daripada ulama? Mereka takutan mendekati ulama kalau ditegur perbuatannya. Sedangkan perbuatannya maksiat. Kalau ditegur perkataannya, perkataannya maksiat. Kalau ditegur tindakannya, tindakannya maksiat. Inilah latar belakangnya mereka jauh daripada ulama. Tapi apa yang diperdapati oleh urang nang jauh dengan ulama? Naudzubillah min dzalik. Sidin, ulun mailangi sidin sebelum akhir hayat sidin. Tu lagi kawa sidin bapandir biasa-biasa kawa masih. Jar sidin, aku Guru Jun ai, sudah jin harta kubagii, jar sidin. Kubariakan sidin kecuali nang tatinggal gan cucu nang mangaji lagi sidin. Luar biasa. Kita melihat perjuangan beliau nang sekarang. Dengan apa perjuangan beliau ini menyenangkan hatinya Rasulullah? Ini di sini kader-kader nang meneruskan perjuangannya Rasulullah. Di sini dididik pendidikan ilmu agama. Dengan adalah guru-gurunya, di antaranya anak-anak sidin sendiri. Ini luar biasa. Menggembirakan pian hati orang tua sampian, menggembirakan guru-guru di sini hati peguruan kita. Ini luar biasa. Sidin sampai meninggal dunia, alhamdulillah, memperjuangkan agama yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah. Nah, karena siapa yang lebih perhatian dalam agama, itu nantinya yang lebih diperhatikan oleh Rasulullah. Siapa yang tidak memperhatikan agama, itu yang tidak diperhatikan oleh Rasulullah. Jadi berarti kaya abah ni nah, alhamdulillah. Sidin ni peninggalan sidin. Membangun sidin pondok. Apa perjuangan sidin? Ayo lihat, dengan tenaga sidin. Turun sendiri beliau. Dengan harta beliau. Dengan pikiran beliau. Dengan perasaan beliau. Ini yang dikorbankan oleh sidin. Tentunya insya Allah beliau tidak diragukan lagi akan dicintai oleh Rasulullah. Kita kalau ingin dicintai oleh Rasulullah, izhabu ma'a man yuzhibu ma'allah. Izhabu ma'allah. Bersahabatlah oleh engkau, bertemanlah oleh engkau dengan Allah. Fa illam tuti'u fashibu ma'a man yushibu ma'allah. Apabila engkau kada bisa berteman dan bersahabat dengan Allah, sahabatilah urang nang bersahabat dengan Allah. Untuk apa? Lituwassilakum, untuk menyampaikan kalian berkat sohbatihim, berkat bersahabat dengan mereka. Beruntung pian-pian nang beguru lawan sidin. Beruntung pian-pian nang waktu hidup melihat sidin. Karena dilihat gerak-gerik abah keluar daripada mulut sidin, semuanya ilmu, semuanya hikmah nang keluar di mulut sidin. Kalau masih ulun bilang lawan sidin, sidin tu nang keluar usul tarus. Usul mausul ni anu lihai banar sidin. Keluar kaina kaidah nang sering diungkai sidin, dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbil masalih sidin. Tu sering diungkai sidin. Menolak kerusakan lebih baik daripada mengambil manfaat. Sekarang banyak urang nang maambil manfaat, maambil manfaat rami mengumpulkan urang, tapi kerusakannya begitu fatal. Nah, ini nang sering disampaikan ulih abah ini. Jadi kita ingin mendapatkan bersahabat dengan Allah supaya sampai bersahabat lawan urang nang sudah kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang menyebabkan urang lari daripada ulama yang didapatkannya? Di antaranya, ulaha yarfa'ullah barakata min kasbihim. Allah angkat berkah usaha mereka. Bukan mereka tidak memiliki pekerjaan atau usaha, ada aja usaha, ada aja aktivitas, tapi kada beberkah. Kada menyampaikan usaha mereka tu kepada ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih lagi di saat sekarang, sesuai yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati ala ummati zamanun." Selagi akan datang suatu masa daripada umatku, kata Rasulullah, "Rijalun yutfi'us sunnah." Seorang laki-laki yang memadamkan sunnah. Maksudnya rijal, orang yang punya pangkat dan jabatan, tapi mereka adalah hujung hasil daripada pangkat dan jabatan dia dapatkan, memadamkan sunnahnya Rasulullah. Tuh, para orang-orang nang kaya, ternyata hasil kekayaannya pun juga memadamkan sunnah. Tuh, orang-orang nang punya kekuasaan, wibawa, pengaruh, keberanian, ternyata yang dia miliki pun juga memadamkan sunnah. Yang mana mereka memadamkan sunnah? Bukan mengumpul orang manusia untuk mendekatkan diri kepada Allah, justru mengumpul manusia untuk menyebabkan orang lari dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kumpul seperti ini, kumpul dengan adalah acara-acara adalah maulidan, acara-acara di sana ada dikandung Al-Quran dan nasihat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau nasihat kepada orang sabarataan, itu ada tuntutan dalam agama. Nah, inilah nang akan kita temukan. Rijalun yutfi'us sunnah wa yaf'aluna bid'ah, melakukan hal-hal yang bertentangan dengan agama. Alhamdulillah, di Tambudarat ni sidin sudah meninggal. Ayo kita teruskan, jangan ada di Tambudarat nang sekitarnya ini nang berani melanggar atau berani nang dilarang sidin ini digawi. Kalau sudah keberkahan usaha kada ada lagi, untuk apa? Nang dimakan, nang diminum, nang dipakai, nang ditempati, tapi kada baberkah. Jadi bila handak baberkah, paraki alim ulama. Yang menyebabkan tidak memiliki berkah karena kada hakun ditegur perbuatannya, perkataannya, tindakannya oleh ulama. Lalu lari daripada ulama, ulama tetap ulama sampai ke akhirat. Sidin kip isfa'u syufa'a. Pian bertahan berikan syafaat. Tapi kalau nang wali langsung aja urang langsung. Ulama cari dulu siapa nang ingin diberikan syafaat. Masya Allah, barakallah. Alhamdulillah, mudahan kita dapat berkah sidin. Mudahan berkah abah ini kepada kita, kepada anak, juriat dan keturunan, kepada keturunan kita sampai hari kiamat. Ini sudah perjuangan sidin, usia sidin 110 tahun. Memiliki betul-betul keberkahan. Masya Allah, barakallah. Makanya Nabi sampai-sampai ada riwayat daripada Sahal bin Sa'id As-Sa'idi radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "La yudrikni zamanun, au la tudriku zamanan, la yuttaba'u fihil alim, wa la yustahya fihi minal halim, qulubuhum qulubul a'ajim, wa alsinatuhum alsinatul Arab." Rasulullah bersabda, qala, jar Rasulullah, "Ya Allah, la yudrikni zamanun." Ya Allah, jangan Engkau temukan aku, kata Rasulullah. Dan jangan Engkau temukan, kata Rasulullah, la tudriku zamanan. Jangan Engkau temukan sahabatku, kata Rasulullah, zamanan, suatu masa, la yuttaba'u fihil alim, urang alim pada itu masa kada diumpati urang lagi. Ini Nabi sendiri yang mengatakan. Kata Rasulullah, "Ya Allah, jangan Engkau ketemukan ulun," kata Rasulullah. "Jangan Engkau ketemukan sahabatku," kata Rasulullah. Yang mana di zaman la yutba'u fihil alim, urang alim kada diikuti urang lagi. Lihat, abah ni nah merangkul manusia. Sekian lama sidin mulai daripada perjuangan sidin mengaji tadi sampai akhir hayat sidin dakwah, mengajak manusia supaya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang nang lari daripada ulama, bahayanya, akibatnya, balanya bahasa kita, usaha kada beberkah. Untuk apa kalau hidup tidak memiliki keberkahan? Mudahan usaha-usaha kita semuanya diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paraki ulama. Masya Allah, barakallah. Nah. Wasaniyatu yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman. Allah kuasaakan ngini bila jauh lawan ulama pamimpin nang jahil, pamimpin nang zalim. Kenapa? Itulah nang didapatkan kalau sudah jauh daripada ulama. Apalagi pamimpinnya kada hakun dinasihati oleh ulama. Diundang lah ti panitia bupati. Ada lah. Diundang. Diundang lah, Guru. Kada lah. Ya bagus ai, apa yang kada datang, kada diundang. Saur kaya ini diundang kada datang urang nang banyak ni, dulu nang beberapa urang datang ha. Kaina bila jauh lawan ulama, makanya ada ad-dinu nasihat, agama nasihat lillah, wali rasulihi, wali kitabihi, wali a'immati, walil muslimin. A'immah tu ya para alim ulama, para pemuka, para pemimpin, itu a'immah. Wal amah, urang nang umum. Siapa penasihat tu? Para alim ulama. Kalau mereka jauh dengan para alim ulama, nah inilah kaina akan dibimbing adalah urang nang jauh daripada ulama itu, pemerintah nang zalim. Kenapa? Karena kada mau lagi dibimbing oleh ulama. Karena ad-dinu nasihat, agama tu nasihat menasihati. Lihat Nabi menasihati lawan sahabat. Lihat sahabat menasihati lawan tabiin. Lihat adalah tabiin menasihati lawan ulama. Lihat ulama menasihati lawan masyarakat nang umum. Kalau sudah jauh daripada ulama, siapa lagi nang menasihati di kita? Nah. Dan ulama-ulama kudiannya ni nah. Kudian sidin nih, almarhum Abah Guru Kasim. Ini ada lagi anak murid sidin nih. Kita dianu tuh digumbil. Mudah-mudahan sidin ada diberikan kesehatan, husnul khatimah sidin. Abah Haji Muhammad Aini. Minta ilangi ulun, ulun ilangi sidin sudah. Sudah sidin ujur banar sudah. Masya Allah. Dan sidin husnul khatimah. Kudiannya jua kaya abah nih sidin. Zaman corona lawan di ulun sambil, wah, rasuk banar di Bib lih. Zaman corona samalam hidin akur banar lawan di ulun. Hidin nang kada percaya di corona jua. Jadi hidin maulah nasnya. Nah, ini Qurannya, ini hadisnya, ini fatwa ulamanya, ada sidin maulah seorang. Oh, hidin sakit sudah. Nah, nang berbahaya, wassalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Kaluar daripada dunia kaina adalah kada membawa iman. Tabawalah sampian kaina motor, tabawalah rumah, tabawalah duit lah. Kada nang tabawanya tu tatinggal. Nang tabawa tatinggal, nang tabawa amal ibadah. Kasihan urang tuha melahirkan. Kalau mati tanpa membawa iman. Oleh karena itu, supaya kita berataan meninggal dunia membawa iman, dekatilah para alim ulama. Jangan memusuhi para ulama. Jangan mencerca maki daripada alim ulama. Jangan maaibakan lawan ulama. Jangan melicihkan lawan ulama. Jangan jauh lawan ulama. Karena kalau sudah jauh, inilah ancaman yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah meminta kepada Allah, "La yudrikni zamanun, ya Allah, jangan Engkau temukan aku suatu masa. Au la tudriku zamanan, jangan Engkau temukan sahabatku," kata Rasulullah, "suatu masa. Yang masa itu la yuttaba'u fihil alim, urang alim kada diumpati lagi." Ulama tu sudah kada diikuti, siapa lagi ikutan kita? Kalau ulama tu nah kada diumpati, siapa lagi umpatan kita, ikutan kita? Tentunya ikutan nang kada urang alim. Amun ulama sudah kada diikut-ikuti. Rasulullah bersabda, "La yustahya minal halim." Dan kata Rasulullah, kada disupaninya lagi. Kadada marasa malu lagi lawan urang nang penyantun, nang urang baikan. Andahulu bila urang baikan, biar kada alim, supan kita. Kada wani kita membuat maksiat. Kenapa kita supan? Sidin tu baikan urangnya. Kada alim, kada sidin. Tapi baikan, supan kita di akhir zaman. Nang salamat di zaman Nabi, nang salamat di zaman sahabat, nang mengikuti ulama. Sudah kita nang sekarang ni jauh banar sudah ditinggalkan Nabi, ditinggalkan sahabat, ditinggalkan tabiin, ditinggalkan ulama. Namun alhamdulillah, khususnya kita di Tabu Darat dan sekitarnya ada pondok pesantren. Masukakan anak-anak kita. Inilah perjuangan Abah. Yang mana untuk meneruskan perjuangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo yang punya harta, ayo yang punya pangkat, ayo yang punya jabatan, ayo punya wibawa, gunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang khawatir lagi dikatakan oleh Rasul, "Qulubuhum qulubul ajim." Adalah hati mereka sebagaimana hatinya adalah urang ajam, urang ajam nang fasik. Padahal kata Rasulullah, "Wa alsinatuhum alsinatul Arab." Lidah mereka seperti lidahnya urang Arab. Fasihnya pembicaraannya, hebat perkataannya, seakan-akan apa nang keluar daripada mulutnya tertata dengan indah dan rapi, kada tasalah. Tapi perbuatannya tasalah semuanya. Kenapa? Karena mereka jauh dengan ulama. Bahkan berani mereka menampakkan maksiat di hadapan ulama. Kenapa mereka berani menampakkan maksiat di hadapan ulama? Agar dia menampakkan keberaniannya, nih dengan hartanya, nih dengan pangkatnya, nih dengan keberaniannya, nih dengan pengaruhnya, nih dengan wibawanya. Padahal mereka nantinya akan berhadapan dengan Allah, sulit duriat dan keturunan akan menjadi orang salih dan salihah nantinya. Nah, inilah yang dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang beliau berdoa khusus, "Jangan Engkau temukan, ya Allah, ulun. Jangan Engkau temukan sahabat ulun." Berarti sekarang kita sudah berada di masa-masa nang sekarang ini, nang ketemu dengan masa nang terjadi apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat. Kita lihat perjuangan Abah nih. Makanya ulun maingatakan, nang bahasa kitanya kayaknya kada mangarti pian. Di Tabu Darat ini dijaga banar. Kada ada kalu nang urang napa ngarannya tuh manyawir. Tahu lah pian manyawir? Bi Parit tahu lah? Ian kada tahu soal manyawir, tahu Ian? Ayu pang Tabu Darat dan sakitarnya ka Bahran ai. Haji Bahran ai. Ampihan bakarokian. Dikumpul bibinian lalakian, diandak bibinian di atas panggung, salawarnya nang kada samparaka. Nitu tu abah tu nang sarik banar sidin tak. Alhamdulillah, kalau sidin hidup dicarii sidin, tapi kada nang waninya urang. Ampihan Tabu Darat dan sakitarnya lah. Pian menghormati buhannya tu, inya kada menghormati lawan kita, ziarah lah inya ka kubur lah. Dangarakan lah inya majelis taklim lah, kada lah, mangaji lah inya, kada inya. Pian menghormati dirinya lah. Ini dihormati, baduit lah masih guru maundang dinya tah. Am tadi ulun baca manakib Tuan Guru Haji Ardi di Amuntai. Pada Sabtu dahulu ulun di rumah sakit. Ada jadi jar urang para baca manakib pulang bahasa. Bahasa pulang. Ada urang handak menggawi di sana, hargai tuan guru. Hargai. Supaya hidup berberkah. Walaupun sidin sudah meninggal, amun kita handak maambil ilmu sidin kada kawa. Lain Mualim ka Haji Bahran ngaji sidin. Ambil ka Bahran ilmunya. Ambil lalu sidin ilmunya. Kawa maambil pian. Pian kada, kita kada kawa lagi dah dimapa ha. Nang bahari kada senang digawi ulih kita, jangan digawi. Nang bila disenangi sidin digawi, itu aja gin. Kada ngalih, kada usah bagi kitapan. Bila nang digawi ulih abah, gawi, bila sidin kada katuju, tinggalakan. Itu aja. Ini guru. Jangan kada baguru mangaji. Man laisa syaikhun fa syaikhu syaitanun. Urang nang kada baisi guru, gurunya syaitan. Kita handak mendapatkan berkat daripada guru kita, handak. Sejauh mana beadab lawan guru? Beadab lagi hidin hidup aja, sudah hidin mati kada beadab. Sidin malarang waktu hidup, sidin mati tatap kita jangan manggawi nang dilarang oleh sidin. Itu tuh nah, ini kakanakan punduk nih. Handak mendapatakan berkah kaya sidin. Mendapat berkah tuh biqadri ma ta'addaba bih. Sejauh mana kita beadab lawan guru. Mun sidin sudah meninggal, wani bakaruki. Wani maandak bibinian nang tabuka aurat. Wani di halayak ramai bibinian nang dibuati duit ka dalam susu. Diandak di kampung tu kada beberkah nang bakakawinan itu. Urang nang bakakawinan tu nah, bawa dulu anak, ziarahakan ka wali, ziarahakan kepada ulama. Nak ai ikam bila kawin nih, Pak, tapi lawas kada nak ai, apalagi pesantren tumat tah, betianan nang bini. Iya kah? Supaya berkah. Coba kita lihat, sidin merangkul manusia. Nah, sejauh mana kita menjaga kehormatan guru? Sejauh mana raqaba sirrahu, maintai-intai kita sir guru. Handak mendapat keberkahan kaya sidin, cuma kada mau maikuti kaya sidin, kada mau. Kada mau dapat. Lihat gerak-gerik sidin, sir sidin, handak mendapat rahasia itu, kita ikuti perjalanan sidin. Mudahan beberkah kita berataan. Ilmu diberi berkah oleh Allah Ta'ala, amin. Harta diberi berkah oleh Allah Ta'ala, amin. Ya kah, pangkat dan jabatan diberi berkah oleh Allah Ta'ala. Juriat dan katun diberi berkah oleh Allah Ta'ala, paraki ulama. Makanya Nabi bersabda, "Misli wa mislukum," jar Nabi, "kamisli rajulin auqada naran." Aku ni, jar Nabi, lawan dihikam tu seperti seorang laki-laki nang menyalakan api. Faja'ala janadib wal farasha yaqa'na fiha. Jadilah binatang-binatang nang ada di lampu tu nang menyerangnya. Wa huwa yadhubbuhunna. Walhal lalakian tu menghindari binatang tu jangan menyerang ke lampu supaya jangan mati. Karena lampu tu api. Aku ni jar Nabi misli wa mislukum, kamisli rajulin auqada naran. Aku ni jar Nabi lawan kalian persis seorang laki-laki nang menyalakan api. Setelah itu faja'ala janadib wal faras yaqa'na. Jadilah bilalang-bilalang nang ada tu nah handak jatuh ke sana. Wa huwa yadzubbuhunna. Lalakian tu menjauhakan, menghindarakan daripada supaya jangan jatuh ke sana. Wa ana akhudhu bihuzuzikum. Aku tu jar Nabi mamisah kalian anin nar daripada api. Tapi wa antum tafallatuna min yadi, kata Rasulullah, kalian berlepas daripada tanganku. Ayo, ditegur ulih abah ni nah. Jangan digawi tu handak menyelamatakan di kita. Karena nang digawi, nang diperbuat, nang dikatakan tu bertentangan lawan agama. Syukur kita kalau ada guru nang kaya sidin ini. Ini guru nang memelihara ruh kita. Syukur banar kita. Itu nang mau selamat. Ruh nang dibimbingnya ulih sidin. Tapi kata Rasulullah, wa antum yatafallatuna min yadi. Kalian kata Allah berlepas daripada tanganku. Ingin dirangkul ternyata tidak mau. Nih, abah, mulai perjalanan hidup sidin sampai wafatnya merangkul manusia untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inilah kesan daripada hasil perjuangan abah sidin baisi pondok pesantren. Perjuangan demi perjuangan yang dilakukan oleh beliau. Coba sidin, pengorbanan demi pengorbanan. Apa tidakkah dengan adalah harta yang dikorbankan beliau? Iya. Alhamdulillah sampian-sampian nang ikut memperjuangkan pondok ini dengan beliau. Inilah kawa kaina sampian berataan di hadapan Allah adalah hadzi sabili ad'u ilallah. Ini perjalanan ulun umpat mengajak manusia kepada Allah. Lihat nang dikorbankan sidin, tenaga sidin. Alhamdulillah usia sidin sampai usia adalah 110 tahun. Subhanallah. Kita berapa tahun kah, Bib ai? Kita tabanyak nang dijalani, Bib ai, dah. Ulun, Bib ai, beumur lagi saparu nang dijalani. Berarti ulun beumur 112 tahun makanya. Udah ini, Bib ai, sihat. Panjang umur, sihat, taat lawan Allah Ta'ala. Bini ada, Bib ai. Kada ada babini ngalih jua guru ai. Ada sanggup jua. Ada sanggup jua. Masya Allah, barakallah. Sallu ala Nabi. Nah, alhamdulillah, selamat datang. Nah, kembali. Nah, jadi artinya kota sudah kita lihat perjuangan sidin mulai sidin hidup sampai meninggal dunia adalah hasil daripada perjuangan beliau yang diteruskan oleh anak-anak beliau dan murid-murid beliau. Ini pondok pesantren yang ada di sini. Apa yang diperjuangkan beliau dengan harta, dengan tenaga, dengan pikiran, ya, dengan perasaan. Jadi alhamdulillah kita saat sekarang meneruskan adalah perjuangan sidin. Ayo khususnya adalah apa-apa nang dinasihati sidin kita pakai, apa-apa nang dilarang oleh sidin kita tinggalkan. Kenapa? Karena sidin sudah meninggalkan lawan di kita. Karena Rasulullah bersabda, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'u minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala, fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu." Sedikit lagi nah, karena guru kita Kanda Kiai Haji Abdul Wahid hanyar datang. Terima kasih din, anu, masih lapah binak dia. Yang mana Rasulullah bersabda, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an." Allah tidaklah mencabut ilmu itu dengan spontan mencabut, tidak. Tapi yantazi'uhu minal ibad. Mengambilnya Allah ilmu itu daripada hambanya Allah. Walakin, tetapi adalah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Ayo habis ilmu dibawa oleh abah semuanya. Macam-macam sidin punya keahlian ilmu, habis ilmu tu dibawa oleh sidin. Karena ilmu tu bila guru saikung mati, ada tu ilmu nang hilang. Ngaji pulang ke guru saikung, mati sidin, ada tu ilmu nang kada kita perdapati. Kada kawa memperdapati semua ilmu lawan guru tu. Pasti ada lagi lebih nang ditinggal ilmu tu oleh guru. Bebe. Ada dulu guru eh. Guru main kuntau. Haji Bahran eh. Jadi guru main kuntau nini, ya guru, ya murid, sudahlah guru, habis sudah ilmu. Sudah. Sudah habis. Nah, dah eh. Lalu si murid ni mencoba wan guru. Habis pang ilmu sudah. Lalu guru ni barabah, diandaki adalah di muntung guru ni paring nang bacuring tu nah. Murid ni handak mentis lawan guru. Dipaling sidin, nang mati murid, kada guru. Jadi artinya pasti ada nang dibawa sidin ilmu tu. Nah, ulih karena itu banyaki mengaji. Kamana kah, kamana kah, nang penting gurunya tu nang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau malam tadi Tuan Guru Haji Ardi, pian bapesan sidin. Akhir hayat sidin, sidin bapesan. Pada waktu pesan sidin kalah, ija sidin mangaji haja anu siapa kah, anu siapa kah guru. Mangaji sidin, jangan iri ja sidin. Jangan iri lawan urang nang mangaji kamana-mana kah inya mancarii guru. Hebat jua jar ulun Tuan Guru Haji Ardi tu. Itu imbah tu sidin meninggal lagi. Berarti jar sidin, izin sidin ulun babacaan di Amuntai ini, di lokasi parak kubur sidin tu. Karena jar sidin tauhidnya kaya tauhidku jua. Fikihnya kaya fikihku jua. Tasawufnya jadi kaya tasawufku jua. Itu tuan guru bawasiat, isuknya, harinya meninggal. Ini luar biasa. Coba kita lihat. Hatta la yabqa, la yubqi aliman, sehingga kada ada lagi nang kakal urang nang alim. Lalu ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Dijadikannya ru'usan pamimpin nang jahil. Siapa nang dijadiakan imam, dijadiakan khalifah, khalifahnya jahil. Jadiakan pamimpin, pamimpin nang mamusuhi lawan ulama, pamimpin nang kada mau duduk di ulama, pamimpin nang kada mencintai ulama, nang inya mencintai pada ketika inya memerluakan haja. Nah, nini kena. Nah, akan dilantik kena adalah ru'asan, adalah ittakhadhan nasu ru'asan juhala. Ru'as itu ada ru'us itu kepala asanya. Siapa kepala tu? Khalifah. Jahil kena. Siapa ru'usan tu? Kadi, jahil kena. Siapa tu adalah mufti, jahil kena. Siapa tu imam, jahil kena. Siapa lagi? Syaikhan, jahil kena. Kenapa? Karena ilmunya kada ada. Nah, inilah kita iringilah adalah juriat, adalah apa, guru kita ini kita ikuti. Mungkin ini saja sudah nah ulun sampaikan. Minta ampun, minta halal, minta rida kepada para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus adalah anak-anak abah ini. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta rida. Kalau ada nang kada nyaman ulun sampaikan, tapi ulun tutup nang terakhir, ingatkan, bila nang disenangi oleh abah guru ini, gawi, bila sidin kada senang, tinggalkan. Itulah kita akan selamat mengikuti perjalanan seorang guru seperti itu. Mulai sidin hidup sampai mati. Bila sidin kada katuju, jangan digawi. Mungkin itu saja. Salah hilap mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.